paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Aso Kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanin nun bida tayo anay Kapitan Enteng. Ay, una yun maray. Awan ti maararamag. Apay nga awan, kaano nagado? Ay, siyak, awan maararamid ka. Isu nga umayak dito'y tersinam, tapno adda maaramid ka. Mare, kita dagiti do alalaki. Ha? Ay, sos. Anya nga iter aramiden dagita alalaki iji arubayan, may? Ay sus, Mare, agtiltiliw dan iti manok. Ha? Ay, sos! Ay, haw! Ay. Sa inyo atiliwan dagiti manok, may! Ay, ingkan awaan ida. Ay, intaray dan jay manok, may maray! Ay, Napuskol kang tiro pa dagitan. sige, maray! Innakaw, takamatak man dagitang agtatakaw! Aw, kita amaw. Kamkamatan nan. Danda ni makamatan ni nanatuyang dagiti dua lalaki. Sige! Nanatuyang! Taray! Kayam data, nanatuyang! Dandanim idan makamatan! Taray! Ay, nabanug ako na. Ha? Nabanog ka, Chip? Wine. Talaga nabanug ako. Nakabanugam. Katagtugtugaw ka laang dito'y mat. Ay, nabanugak nga ron amang buy-buya kininanatuyang. Ha? Chip, kita Ay, Saus! Naidugmam ni nanatuyang. Anay ka. Nakataray dagiti dua lalaki. Ay, apay nga minakinamat ni nanatuyang dagijay alalaki. Day tatis ang tanga mo, Chip. Ngam, nakitam dya igam timay sa alalaki. Ha? Anya tigam na? Manok, Chip. Manok. Panagkunak. Manok da nanatuyang dayjay. Kat tinakaw da. Ay, wanan niya. At dan agtatakaw dito'y barangay tayo, Chip. Ay na, Kapitan. Kasta unay ang nervyos ko ta nakitak dagiti paspasamak. Adda dua alalaki? Asimrek iti arubayan da marituyang kunam? Wun, Kapitan. Eh. Idi nakastrek dagiti dua lalaki. Ginamatan di may satay may sa amanok. Tapos? Rimwardan katimaraydan, Kapitan. And then? Kinamatmot ni Marituyang Di mo nakitkita ni Kwaraw? Nay, saan mo'y Kapitan? Dagiti ngay tanaw. Awan ti kimamat kadagiti nagala iti manok. Awan mo'y Kapitan. Na. Anya nga ti kinwada? Jak pa'y nakita ultimo an niniwan da. Ay nagloko dagitan. Napanandangan. Binaybay matinakaw da, di kalulukmagan akawitan ta, tuyang. Ay najak binaybayan. Kinamat ka, ngamjak nakamatan ida. Tanya nga minayat aramida medya istor ni Marikwanang. Arumbang nga daka kuma dito'y balay. Napana nga rod nakitungtong taong. Day ta makitong-tong-tong ti paglayngam. Ita, tinakaw dan, day takawitan kaw. Ayan nga min ayadag iti tanaw. Jakmet ida nakitkita. Ay, saan ka mang namnama kadagita tanod? Awan serbi dagita. Binaybay ang daklaang anang kamat kadagijay nga tatakaw. Ha? Dakkel a question day tatuyang. Isu nga no agsabat kami kani parenteng. Day tantaw ti saludsodok kinkwana. No napanan na, dagita tanod na. Chip, adag di din nanog ijay waiting shade. Ayan na. Kita ngamin Kita man. Ha? Adangag paiswag di ding nanaw. Intaan nawaon. Sikan Di mo kayat? Mabuti nga nga raw. Intan Di na ko yun na. Diyak kaya tirumar. Diyak kayat ko na.
Kapitan, adag di din nanaog. Ay na, masapul nga nawaam dagijay, Kapitan. Ayan nga dagiti aganawa. Awam mo ti mapanaganawa. Ay, aganawa kayon! Asino nga ti maibaon yung aganawa? Ay, dakwarog Ay, awan dagiti tanod. Ay, napnapan ang dangay. Ay, Jakon nakitkita ni Kwaraw, gandagiti kakadwana, Kapitan. Jak ammo na yanda. Ay nabadaw, ang naglalaban! Apay nga ibagam kanya nga eh. Ay, saus, nagdidinanog naman na. Ay, Ay, Wayne, dinanugnan. Ay, di tamanan! Nay, dinanog naman ang! Nay, kinugtaran ng tuyang. Ay, saus, kinaratinan! Ay, dinanog naman ang! Nay, kinugtaran naman ay. Ay, apay ngay, awan mo't lat aganawan! Napananan nga nakita tanod. Ay, na. nagdinanog naman nay. Ay, saus! Ay, saus. Rarambul na talagaan! Nasaya at nagsabat ta, pare. Ay, agawid akon. Tanagapo ako iji barangay hall. Ay, berberoken ka, pare. Bakit? Kasi, gusto kitang saludsuday. Ano ang damagin ba? Napanan nga'y dagiti tanod ba? Na, Ni Kwaraw, saan nagpunta? apay asa pulam kanya kadyak mo't imbulsa. Sapsapulag tawan damot nga aganawa. At agdidinanog di tasirok iti mangga. Nakita yo, pare. Kasano kumaasaan may makita, pare? Kahit mismo asang wanan ti balay may di nagdidinanugan da. Pudno aya, nagaapa da. Kahit win, Mike. Iso nga ya ba man dagiti tanod mo, pare? Nang runa kin ni Kwaraw. Ha? Ta isuda ti aganawan o kasta nga daglalaban. Agore ka, dumagasak man pa dita balay mo. Ha? Apay masapol, pare. Biro kam dagiti tanod mo. Aglemlem mang dansamay. Chip, agtok-tok-tok ni Kapitan. Anya nga iti aramidon ta. Maamuan ni Kapitan, nga aglamlamang ta dito'y balay mo. Shhh! Di kag tagtagaray. Numamuan na. Ungtan na ta. Sigurado Sikan tumot nga main, Chip. Kabutang mo ti kubay. Apay, sika, saan mo akabutang? Kabutang kumot Oh. Ni. Ha? Awanan ti agtok-tok tao. Nagawi din ni Kapitan. Nauman nga agtok-tok-tok. Mala, nagawid ka matan jipot. Di mo ibagbag ang aglamlamangak dito'y balay ko, ha? Apay, ayan ni Kwaraw. Napnapanan nyo at anod. Awan ti aganawa kadagiti agaapa. Kuha kagawad. Ay, saan mi nga amaw? No sa dino ti pang birukan mi kada kayaw. Kuha nga main kagawad. Uray ni Kapitan, birbirukan da kayaw. Napnapanan nyo nga min aya. Awan kagawad. Ay, masapol nga ag-report kayo kan ni Kapitan. Ibagam kan ni Kwarog dayta. Mabutang ako nga grundang ka. Apay amabutan ka? Kano ka pa nagbalin atakrap? Italang matkit di, ah. Dituyak lang balay. Anyat kabutan mo? Diya kaya timakaran iti kubay. Ha? Iso adag itilangan tanod ko ti agrunda. Ita kumakasapulan na ka nga grunda. Mabutang nga raw. Sino nga iti ibaon ka? Sikan ati agrunda ang kail. Anya? Sikamot ti agadawan o kasta nga da agaapa. Ikatan kayon sa amin ng atanon no kasta kailan. Mabutang ang mabayraw sang kail. Sakti ibaon nyo. Agrunda kayaw. Tanusaan nay. Tano saan? Anya ti mapasama kang kail. Kwa. Anya kataya. Tanusaan sukatan kayaw. Ha? Ay, sige man langan. Agrunda kamin ka dagiti tanod ka. Yak kaya tagsadot sada. Tuyang, mapanak iji ilay. Agudong ka? Apay, saan ka amabutang amakaran iti bayraws? Mapanak nga rod agpapukis. Di mo la mayura yan, day ta pa nagpapukis ma. Ay, sanay. Masikuranak dito'y naglampong nga bukaw. Ala, mapan ka, ngamnay, aganad ka ah. Ag-face mask kan, ag-face shield ka. Wayne, aganan nadak. Ala, mapanakaw. Apay pinalubusam ni Badong mo amapan ijay ilay. Ipapilit na
Mapan ka no agpapukes. Kahit kasanon ngay no maakaran iti bayraws. Ag face mask ka no. Ay na, delikado latta, maray. Bayam, makamun ay tibiyag na. Numaakaran iti virus. Ay sos, saan nakas ka rin na ti mabayraws, maray. Nagrigat ti makwarantine. Agrunda tayo ka now. Nagkuna. Nyanggal kaw. Kat no saan tayo nga agrundangay. Sukatan na tayo ka no atanaw. Anya? Naungat itan ni anggal kaw. Kun nga raw. Delikado tayo no saan tayo atong palang tibilin na. Sige. Inak nga raw ibaga kadagiti dadum atanaw. Tagrunda tayo. Ingkay bagan. Chip. Kita oh. Adda manan dagiti dua lalaki. Katnay. Simrak daman ni paraangan dana na tuyang. Ay sos. Nang tiliw damanan iti manawk. Sagay sa dapay. Kamatan tayo da. Uwan, Chip. Malumpay laang. Umay dan agtakaw. Dara sa tap no maabutan tayo da. Umunakan, Chip. Sumaron wa. Nasken ang makabatak dagit ang nagtatakaw iti manok mekit ni Banunggaw. Dakamin ti mangkamat kadakwada na tuyang. Dakayaon. Wala na. Dakamin ti makamaw, nana. Dita ka laang. Ay, tingkyaw, kwaraw. Sige, parta kam chip out. Kamatan ta dagiti agtatakaw. Ay na, naglaingan da kwarog anang kamat kadagitag tatakaw, kapitan. Wala rin. Nakamatan da adagaos. Ay, hindi nakamatanda. Awan tinarami danda. Si Muko da dagaws. Wala rin. Ay, dagiti pulis. Ha? Imawag kay ti pulis? Wala. Saan ngagbalin kanyak dagita managdaktakis? Talagang ipatiliw ko. Nasaya at mo't kapitan. Tapno agnakamdan. Ay nabadaw, kunak tumo ngamin ken kaasaan ka mapmapan ija ilay, ta mga numaakaran ka iti virus. Napan ka matlat ta. Ay, nasakit nga rod ti ulo kong tuyang. Kin, awanan. Jak mutin makasayaw. Ay, saus! Ay, anya din nadamag ko at tinakawan na tamanay. Dandanay, imay manen dagitay dua lalakay. Kat intaray damanen dagitay dua amanok. Ang imay dakwaraw, isudan atinang kamat. Ay, kitmayat ano kasta? Rumbang laang kumaamatang danan dakwaraw. Tanasaya at jay naramid da. Ay, aguray man. Takita man dito'y bulsa. No dapay nabati a kwarta. Tangda na mida. Wayne. Daytoy man nay. Nagadaw a kwarta, tuya. Ha? Sagsasangaribo mo't dayta. Wayne. Pinagpapukis ka, di 50. Sa nga gasot ko makanaw, ang tinawarak, iti 50. Daytoy nabati alimaribaw. Isaw, titid ko kadakwaraw. Tangdanda, tuyang. Nagsuwerteng dakwaraw. Wina, tapno gumagad da. Makita yun. Gapo iti narami diyaw. Adaw, timang padpadayaw kada kayo akabaranggayan. Bida kami tanggay. Nagpardas kami ngamin at tumaray. Sumugad ni pare ba daw? Umayak man. Sus! Amagano at the virus mo, paray! Ay, hindi ka umasasid agtatabataw. Ang virus mo. Kasano nga yung maitanda ito'y tangdan niyaw no sa anak nga umasidan. Ha? Danam ida, paray! Kito na. Ikak ida iti 5,000. Ha! Naturid na ngamin kay. Ay, agawid kan, pare. Inka quarantine. Ay, sayang di tangdan mi hanggang. Windo, idisumlat ta ditan, ta agawid kan. Anya nga idisaw. Ay kat agtingkyo agpaymut ah. Na, Makibiso-biso agpaymut ah kadakwaraw. Ha? Kaya makialamano agpay. Hanggang, sayang di tangdan mi alimariba. Ano dyak alaan? na, Ala, ituloy yaw. Tinasayat nga ramid yaw, kwaraw. Ay, agawid kan, tayo ka quarantine. Sayang di 5,000. Kasta, kwarog! Ito na yung aramidan dagiti trabaho yo dita barangay. Saan kayo nga aglimang no panawan akasapulan da kayo? Takas na talaga dagiti public servant.
Ngam kadi, surutin nyo lat na dagiti protocol may papan iti COVID. Ala sige, diton tinagdibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin nung nabida tayo, aray! Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DCWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.